appointed by Republicans. Na bogo kumulekera mangana lingetaba wakiri nchira bakakorekana anane maiga yowe kiruko na chakweli tukoli ya lero abawakiri kurwa sensemo ya Kenya kwanza niko bate birebuna okuna chokuni go wakurwa senchire nkirano wanchiri ya konde gwensi gotayo niko chinga kibate birebuna azimio niko bale kwamereri batabwate bosaiti bonde gwensi asekolende bago kire na gotogia enchira abana chibi na batana babere babago ikira okuna cha kweli tukoli ya lero. We have received today. We are grateful to God for this victory. As the president-elect said before, he has been prayed into victory. Kenya Kwanza has been prayed into victory. And we also truly want to congratulate the 5th President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. It is just to say it's been a very, very engaging period, and we are thankful it has now ended. The time for court cases has ended. The time to assemble a new team has now started. We now move forward as one country and as one people. Na go tikara boigo sensemo yichinga kecho wamenyukuru sensemo ya keroka ni gobono ba chengera na kureberengere byabo igoro yoko na cho wiki nege kiwasika gambero anensemeria supreme litukuri ya lero asiki na kyayera murodinga muno mubazimio kyaba kego tuguterwale omuliki tobene Josephat Amisi ni gatara nseme ya keroka na go twariganira roboti roko bwatia. Maiga yekigambero ekenene imiense ito ya Kenya gekora una Chief Justice Martha Koome kuna cha eki na buna William Ruto nigo achoretwe kobwatekana nerichiko na gotuguterare ekina abamenyi be county Nyamira mbesokia asobonge ochengera okona chagwe koti abete no muichano sana karoto aroje gine kyabegiru kotini twabere tokoganyerera ruling yakoru agina siri elitukoli ya lero twarorire kene kyabeire ndundore no magoko na tu promise tia mangana amange nande tokumusaba asomoyo obogwanje atokornye bnantu abagusi nanda nyari ko baga goto fulfilie kwerenderia nyari to ba chi promise ya bwene anyari to baga goto mbamusaba William Ruto achikokeya omosigo wobogima neri igori lyebinto ao yeryo binte bitandatu tagetebigwe ekyagara unabono bushigo tokoborange shilingi 200 yobo boko sobonyia naba muraba basoire to egenete ngamba tokonye in 100 days ga kibarole ngakibarato chenjerie bintu abamenyi abange mbancherana okona chagwe koti asebamusaba William Ruto achikora ense atabwati ogwanchereria konde gwensi enare gusaba umurayi ito Samoei Ruto tato tikabuna abagusi nonya kero kenda abamurabande barenge kando nere anyare gotorigere buna abagusi na ntwa turutere ka Uganda egeko characteristic gusiga iga ntwa mwachikura kitarinke ensemo yende mbamusaba chikorwanerera obwene bwa basubati na gokonya abasaye konyora emeremo tigomora yatugambire twachandikira matuka mange mune ndo abaisike twateira mange agina sa mange ndiaruta tugambire aso morembo bomonene asara bya kongire makani kongo korana ndato nyoya se youths akeye binto sana tokeria mafuta nasabwa achigokinia ekerengo gechisemi na gotuguterare omoroberio OCBC ana birita bwatie gas na bangina na baiseke mono abana bakwenda chiskuru onyargo kubakonya na barabu nechinya gitari chita ama riogo tabasa kotobora amangana CBC aro omogambio ito Ruto onyare gotosireria asenge ntonto konyara kubachiru ebibago kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job ma